Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün sentâbrniñ 28-i ve Qırım işğaliniñ 944-nci künü. Efirde Zaman. İşğal olunğan Qırımda qırımtatarlarnıñ evlerinde tintüvler devam etmekte. Bu sefer onğa yaqın silâlı musafir Dilâra Misiratovağa keldi. O, Semaşko hastahanesinde bölük yolbaşçısı olaraq çalışa. Tintüv vaqtında evge şaatlarnı kirsetmegenler. Dilâra Misiratovanıñ oğulları Marlen ve Aslan Ukraina şarqında keçirilgen ATOda iştirak eteler. Oğullarından birisi öz Facebook saifesinde polis hadimleriniñ areketine şikâyet yazğan. Bundan da ğayrı, tintüv bugün saba Aqmescit rayonında Qırım vatandaşlıq qamaçavı koordinatorınıñ muavini olğan İzet Gdanovnıñ aqrabalarınıñ evinde keçti. Tintüvden soñ polis hadimleri olarnen subet keçirgenler. Petnadtsat minut saytına Gdanov onıñ aqqında söz yürsetilgeni qayd etti. Hatırlatmaq kerek ki, soñki vaqıtları işğal olunğan Qırımda Ukrainağa destek kösterilgenlerniñ soy-soplarında tintüvler dalğası keçe. Qırımtatar milletiniñ Meclis destek aktsiyası yarın saat on birde Kiyevdeki Mustaqillik meydanında keçirilmesi ilân etile. Meclis yasaq etile bilecegi aqqında Moskvada keçirilecek Apellâtsion mahkemesinen aynı vaqıtta keçirilecek. Bunıñ kibi aktsiyalar bir çoq devletlerniñ Rusiye elçihaneleri ögünde teşkil etilecektir. В 11 часов на Майдане патриоты Украины собираются своим присутствием поддержать Меджлис крымско-татарского народа. Меджлис, который сопротивляется оккупанту в Крыму. Я хочу, чтобы все украинцы, вся Украина завтра поддержала участников этой акции, выйдя на Майдан Незалежности ровно в 11 часов. Теперь хочу обратиться к крымским татарам непосредственно. Qırımtatarlar musulmanlar. Özü ne qadar biz mında Kiyevde yaşayıq, yığlamağa yeter. Yarın bir kere çıqayıq, toplaşayıq epsimiz i Meclisimizge destek köstereyik. Epsi yarın işte olmasın, epsi meydanğa çıqsın, saat on birde epsilerini körme isteyik. Faaliyeti toqtatılğan teşkilât toplaşuvlarında iştirak etmesi boyunca Qırımnıñ işğalci mahkemesi eki Meclis azasına ceza belgilendi. Mahkeme qararı esasında Ali Hamzin biñ ruble, Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerov 750 ruble ödemeli. Qırımdaki insan aqları boyunca riayet etme vaziyeti Rusiyedekisinden daa yaramay. Bu aqta Freedom House programma koordinatorı Meytyu Şav bildirgendir. O, yarımadada halqara teşkilâtlarnıñ bulunması kerekliginde israr etmekte. Мы наблюдаем колоссальный обвал соблюдения прав человека на полуострове с 2014 года. Те, которые не соглашаются с легитимностью или действиями так называемой властью, преследуются. Права людей, которых власти считают нелояльными или террористами, ущемляют. По нашим отчетам, в Крыму даже хуже, чем в России, с точки зрения соблюдения прав человека. Думские выборы, которые были проведены в Крыму, не оправдывают аннексию Крыма. Один из важнейших шагов должен быть постоянное международное присутствие на полуострове со стороны ООН или ОБСЕ. 2014 senesi fevralniñ 26-nda Qırım Yuqarı Şurasınıñ binası ögünde elâk olğan qadınnıñ ölüm içün ölüm içinde onıñ ömür arqadaşı Çiygoznı qabaatlı saymay. Bu aqta Ahtem Çiygoz davası işindeki iştirak etken nevbetteki şaat Vladimir Leontyev bildirdi. Mitingte insanlarnıñ rıqma-rıq olğanında Aqmescitniñ eki sakini ölgen. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı aktsiya vaqtında nizamsızlıqlarnıñ teşkil etmesinde qabaatlaylar. Скажите, пожалуйста, вам известно что-либо о причастности Чийгоза к гибели вашей супруги? И если известно, то что вы можете сказать и какое ваше отношение? Чийгоза я увидел вот здесь вот первый раз. Все, до этого не слышал, не видел. Потом уже в газете прочитал, что он в Бахчисарае там был. Там, угу. Вы связываете э, личность Чийгоза с, с гибелью вашей супруги? Каким-либо образом? Нет, нет, нет. 26 fevraldeki miting Ukraina bütünligine destek etken tarafdarları ve Russkoye yedinstvo fırqasınıñ azaları tarafından teşkil etilgen. Russkoye yedinstvo fırqasınıñ iç bir temsilcisi bu davada qabaatlı dep tanılmadı. Rusiye Devlet Dumağa yedi Qırım namzeti keçti. Dünya toplulığı bu saylavlarnı qanunsız dep tanıdı. Qırımtatarlarnı Rusiye Devlet Duma saylavlarınıñ körmemezlikke urması sebebinden yañı repressiya dalğası beklenile. Bu aqta Qırım siyasetşınası Taras Berezovets, Rusiye siyasetçisi İlya Ponomarev ve advokat Mark Feygin bildirdiler. Ukraina Rusiyede Devlet dumasına ötkerilgen saylavlarnı umumen tanımadı. Amma ğarp memleketleri buña yımşaqça baqıp, tek işğal etilgen Qırımda keçirilgen saylavlarnı tanımadı. Zaten böyle areket yapılacağı belli edi, dep qayd etti siyasetşınas Taras Berezovets. Dialog с Россией крайне важен. Запад сегодня не готов полностью разрывать отношения по дипломатическим каналам. И непризнание таких выборов в целом, оно бы привело к достаточно серьезному обострению, в первую очередь, по дипломатической линии. Kreml saylavlar demokratik şekilde keçirildi dep köstermege tırıştı. Rusiye siyasetçisi İlya Ponomarev bazı okrug saylavlarında sayısını ziyade köstererek, diger firqalar birincilikni elde etti dep köstergeninden emin. O, Devlet dumasında Qırım işğaline qarşı çıqqan yekâne deputattır. 18 okrugов она заранее уступила, не выдвинув там кандидата, и распределила их между КПРФ, ЛДПР и Справедливой Россией. Во всех округах победил именно тот кандидат, кого Единая Россия хотела видеть от оппозиционных, соответственно, партий. Поэтому можно тоже считать, что это все равно победа Единой России. Qırımtatarlarnıñ çoqusı qanunsız saylavlarda iştirak etmedi. Olarnıñ qatnaşmağanı yañı repressiyalarnıñ sebep doğura bile. Qırımtatarlarğa nisbeten basqı devam etecektir, dep qayd etti siyasetşınas. Ситуация в Крыму будет только ухудшаться, к сожалению. Естественно, что крымские татары будут страдать от подобного силового давления в первую очередь. Общий, скажем так, курс, который российская власть исповедует два последних года. Здесь вряд ли стоит ждать каких-то послаблений. Крым по сравнению с другими регионами, вот, как оккупированный Крым в сравнении с регионами Российской Федерации, занимает последние места в части соблюдения прав человека. И поэтому... Я считаю, что любая стратегия сопротивления, она должна быть активной. Вот как, в частности, действовали крымские татары по вопросу там, блокады, которую я лично поддерживаю там, обеими руками. Да, и надеюсь, что и дальше вот, будут выбираться те методы, которые бы подразумевали активное воздействие на политическую ситуацию. Эльвина Ситбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. Devlet Duması saylavlarındaki boykot Putin ve muhalifetni ne içün yeñdi? Ukraina ve Rusiye ekspertleriniñ fikrine köre, em Rusiyede, em de kelecek 2018 senesindeki prezident saylavlarından soñra da deñişmeler olacağını beklemege kerek yoq. Самым благоприятным для Украины будет, пожалуй, сценарий первый, устранение диктатора и переворот сверху. И это было бы очень благоприятно, если бы произошло уже вчера. Но, к большому сожалению, я в это мало верю. Мне кажется, что Россия исторически выбирала всегда самый плохой из всех возможных сценариев. Поэтому нам, наверное, придется готовиться к самому жуткому сценарию. Мы считаем, что в этих выборах нельзя было участвовать ни в коем случае, потому что нельзя участвовать в выборах, которые организует человек, узурпировавший власть в стране. Я имею в виду Владимира Путина. Он узурпировал власть, он совершил конституционный переворот в свое время, введя такую новеллу, что человек не может занимать пост президента не более двух сроков, и подпись такая «подряд». Rusiyeniñ MH17 felâketine alâqası bar olğanı resmiy şekilde tanıldı. Halqara taqiqatçılar çıqarğan hulâsağa köre, Donbass üzerinde Boeing 777-ni tüşürgen Buk sisteması Ukrainağa Rusiyeden ketirilgen. Taqiqat raketa cenkçileriniñ kontroli altında bulunğan yerden Donetsk vilâyetiniñ Snejnoye köyünden 6 kilometr radiusında atılğanını ögrendi. Kreml ise 298 insan can bergen MH 17 felâketiniñ taqiqatı etrafında mühtekirlik olğanını bildirdi. Varşavada er sene keçirilgen OBSE konferentsiyası keçe, anda Qırım advokatı Emil Kurbedinov qırımtatarlarnıñ taqibi altındaki sualni kötergendir. Öz çıqışı ve konferentsiyada işğal olunğan Qırım musulmanları müftisiniñ muavini bulunğanı aqqında advokat Zamanğa berilgen eksklüziv intervyüsında tafsilâtlıca ikâye ete. Мы озвучили проблему задержаний, проблемы арестов и приговоров на религиозной почве. Вот. Это мы озвучили то, что российское законодательство в плане терроризма и экстремиста очень, экстремизма очень расплывчатое, и там можно привлечь любого инакомыслящего человека. И сейчас это инструмент на территории Республики Крым, который используется местной властью. Тему похищения озвучили и давление на адвокатах. Говорили об уголовных делах и о тех фактах, которые по этим уголовным делам нарушений существуют. И начиная от давления на семьи, заканчивая условиями содержания, да, ребят. Я скажу, что на пленарном заседании выступил Айдер Исмаилов, который озвучил то, что в Крыму нет никаких нарушений прав мусульман, что в Крыму нет никаких проблем в этом плане у крымских татар и вообще у людей. Но мы с этим ну, в корне не согласны. Мы привели доказательства того, что это не так. По понятным причинам, конечно, очень жаль. Очень жаль, что можно смотреть людям в глаза и просто говорить ложь. По-другому я это не назову. Ukraina bankları Qırım yatırımcılarınıñ parasını keri qaytarmay. Qırım işğalinden soñ yarımada sakinleriniñ depozitleri buzlatıldı, 2 yıl keçse de para bermeyler. İstilâcı memleketten daa ziyade zarar körgenlerine esaslanalar. Qırım. Aqiqat esas Ukrainada Privatbanktan 38 biñ dollar depozitini alıp olmağan Aqyar sakini ile körüşti. Они объяснили, значит, вот у нас очень много забрали денег в Крыму, конфисковали, поэтому мы не можем, значит, гарантировать. Вот так вот. Но, то есть здесь вообще, ни, вообще ни, ни о каком здравом смысле, ни о каком юридическом смысле речи не идет. Есть у людей на руках решение суда вот, о том, что принудительно взыскать с Приватбанка сумму, которую они должны человеку. Вот. Но исполнительная служба не исполняет это, и по сей день люди не имеют на руках своих денежных средств. Поэтому здесь упирается даже в исполнительную службу, которая не выполняет свои обязательства, свою непосредственную работу. Хотели бы получить комментарий по ситуации с депозитами крымчан. Собственно, люди продолжают жаловаться, обращаться к нам, что не могут их вернуть. Комментарии мы не даем по этому вопросу. Вообще? Угу. Абсолютно. Объясняю почему. Так, все знают, все знают, что иск банка рассматривается в международных арбитражах. Угу. По, как раз по, по этому поводу, по поводу фактически воровства активов и имущества банка в, в, в Крыму. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.